Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam keberkatan, salam daripada Borneo. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Hari ini kita ada satu penggambaran. Sebelum itu salam Jumaat. Hari ini 12 Januari 2024. Bersamaan dengan jam 2.24 lah. 12 Januari 2024. Karena kita sudah berada di ambang tahun baru 12 hari. Jadi apa yang kita mau share di sini adalah ada satu kereta dia towing pergi workshop saya. Kereta itu ada di sana. Kameramen boleh tengok. Kereta itu ada di sana. Kereta ini dipahamkan tidak boleh jalan lah. Kalau jalan pun ya tahu lah, kalau tengok dari statusnya dia sudah minyaknya sudah putih. Jadi kalau minyak sudah putih berlakunya percampuran engine oil dan air. Oke. Jadi sebelum lebih lanjut kita mengulas kereta ini, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Semoga pekerjaan kita diberkati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini kita akan membahas tentang engine. Saya rasa ini kira part 1 lah ya. Mohon maaf lah kalau agak panjang. Jadi apa masalah kereta Bibasana di towing? Ya. Masalah dia ini. Masalah dia ini saya kotor tangan pun tidak apalah. Ya. Oke, kalau kita nampak ini warna dia. Ini sekarang ini kita warna dia, nampak? Kameramen putih-putih warna dia. Putih-putih melati. Putih sudah nah. Minyak engine Biba ini putih. Ada putih. Ya. Dapat nih. Jadi apa maksudnya begini? Bukan hitam, bukan juga putih lah, kelabu kali. Apa nih? Kelabu, jadi soalan dia sekarang ialah kenapa dia jadi macam begini? Jadi jawabannya pada benda ini adalah overheat. Kenapa boleh overheat? Apa faktor-faktor dia overheat? Takkanlah tiba-tiba minyak ini jadi warna begini. Nampak? Tidak ada benda yang terjadi tanpa sebab untuk di dunia ini. Ya, mesti ada sebab dia jadi begitu. Yang kita tahu berlaku percampuran air dan minyak. Kenapa berlaku percampuran air dengan minyak? Faktornya adalah overheat. Kenapa boleh overheat? Ada 9 faktor kenapa boleh overheat. Jadi sebelum kita cerita faktor-faktornya, kita tengoklah dulu keretanya. Kita kena tahu juga kenapa orang ini datang kan. Takkan saja kalau kita tengok ini kotorannya memang banyak lah. Pasir. Ya. Ini orang memang tidak jaga minyak nanti alam ataupun dia overheat. Oke, faktor-faktornya yang kita tengok, kita lihat dulu dia punya head dia. Kita tengok head dia pun putih minyaknya. Nampak? Putih minyak dia. Oke? Yang kedua faktor-faktor overheat kita tengok. Di hadapan kita ni ada satu lagi, kita tengok dia punya radiator. Sekilas pandang, tengok radiatornya. Kameramen boleh ke sini. Nampak radiatornya ni? Ini bukan sudah radiator ni. Tak aku tahu apa sudah ni, berkarat-karat sudah ni. Ini tak jaga coolant satu hal. Okey? 10 lah saya rasa ni. Faktor-faktornya ni. Ini lupa kita kasih masuk sebab-sebabnya. Okey. Jadi kita tambah lagi satu ni. Sekejap saya tulis. Okey, kita akan ke hadapan saya. Ada satu faktor-faktor kenapa kereta boleh overheat untuk kereta petrol lah, untuk kereta yang pakai electric fan motor. Jangan cerita diesel pula. Dia pakai silicon oil, silicon fan. Oke, faktor-faktor pertama kenapa kereta ini terjadi seperti ini, saya rangkumkan seperti ini. Minta maaf kalau gambar raja tidak berapa cantik, tapi janganlah tengok gambar rajanya, tengoklah konten dan infonya lah. Oke, yang pertama adalah fan motor. Kita tengok kenapa temperature boleh naik. Ini fan motor namanya. Kalau fan motor ni tidak jalan, ini kalau tidak jalan, walaupun radiator kau ni double layer, walaupun kau punya radiator sini stainless steel lah konon, racing, sini tebal, tebal sini layernya. Tapi kalau kipas tidak jalan, naik tak temperature? Naik. Oke, masuk kali kedua. Kita tidak mau bahas terlalu panjang. Nanti pula marah orang terlalu panjang. Kita coba kasih pendek lah kalau boleh, kalau tidak boleh buat. Yang kedua adalah ECT sensor. Apa ini ECT sensor? Engine coolant temperature. Bahasa mudahnya ialah dia membaca itu ke engine, demam kan tak demam. Demam saja, panas engine, dia terus hantar info ke ECU.
hantar info ke ECU untuk seterusnya hantar ke relay fan motor. Oke, kalau ECT sensor rosak, boleh tak temperature naik? Boleh. Pasal sensor tidak menghantar info ke ECU. Mana satu ECT tu? ECT sensor tu. Kalau dia ECT sensor rosak pun boleh jadi overheat. Mana ECT sensor tu? Ini. Sini. Ini namanya ECT sensor. Mana sudah dia tu? Yang ada kaitan saya kita bahas, yang tiada kaitan jangan kita bahas. Oke. Kameramen boleh dekat rapat sini, saya simpan balik. Oke. Kita simpan balik ini supaya lebih ini. OCV oil ini simpan dulu yang tiada kaitan dengan temperature. Oke, ini ada kaitan dengan temperature tak? Ada kaitan. Dia duduk di mana? Kameramen pusing. Dia duduk di sini. Kalau ECT sensor tidak antar info, macam mana ECU tahu ini engine panas? Di sini. Kameramen boleh duduk sini. Nampak? Dia duduk sini. Nampak? Kita pusing dia. Gitu. Oke. Nampak? Nih. Dia duduk sebelah termostat untuk biba. Perasaan tak tiga wire nih? Kameramen ke sini. 3 wire tuh. Satu wire adalah input negatif, satu wire pergi ECU, satu wire pergi meter. Jadi tidak ada positif di sini ya. Tiada positif. Nanti kamu bilang lagi ada positif. Kalau saya salah betulkan. Ini yang kalau tengok diagram tidak ada positif. Satu input masuk negatif grounding info ataupun orang bagi sebagai dia punya input lah. Yang dua ni output. Satu output pergi meter, satu output pergi ECU. ECU ni masuk untuk bagi tahu bahwa enjin tengah panas. Kalau dia sudah tahu panas melampau, dia akan matikan aircon. Kalau dia panas normal, maksudnya suhunya tidak melebihi 100, dia akan suruh relay fan motor berpusing. Suruh berpusing. Kalau lebih dia berpusing teruslah. Jadi kalau ECT sensor rosak, boleh tak temperature naik? Jawapannya boleh, sebab ECU mengharapkan ECT sensor bagi tahu dia demam ke tidak. Yang ketiga, termostat. Termostat mana? Ini termostat. Kalau termostat ni jam. Kalau kita tengok ni termostatnya ini berkarat dan berkulat. Tengok ni reput. Walaupun kita sudah masak kemarin di sini. Mana sudah kemarin tu? Ada kita masak. Ini kita masak di sini ya. Pakai dapur kita masak. Kita sudah masak rendam. Dia buka tapi tidak luas. Jadi faktor kenapa termostat pandai boleh naik temperature sebabkan termostat tidak buka. Termostat tu duduk di mana? Dia duduk di sini. Di dalam nih. Saya kasih buka lah. Supaya kita sama-sama belajar. Bagi yang tahu tu diam-diam lah. Bagi kasihan yang tidak tahu tu kasihan pasal kereta. Boleh tengok-tengok lah. Sebab bagi kita mungkin senang. Sebab kita orang hebat. Bijak komen kan. Yang tidak tahu tu kasihan dia mau tahu. Jadi duduk ni untuk biba. Ini biba duduk sini lah. Ini macam sorry. Dia duduk beginilah. Duduk begini. Duduk begini. Duduk dalam sini. Oke. Duduk begini. Duduk. Jadi kalau termostat tu. Ini air masuk. Macam mana air mau masuk kalau spring ini tidak terbuka? Ini spring tidak terbuka. Tengok nampak ni? Kita tekan, dia masuk juga lah. Dia sensitif dengan daya panas. Ini air, dia duduk begini. Nampak kameramen ke sini? Fokus ke dari arah sini. Ya, ini nampak? Air tidak boleh lalu di sini. Patutnya ini air, kalau dia limpas, dia akan tekan di spring. Nampak nih? Tapi dia duduk begini. Air masuk. Air tak boleh masuk, jadi macam mana? Temperature mau tidak naik kalau air tidak boleh lalu. Dia sekat, dia tersekat. Kenapa dia tersekat? Dia sudah expired, rusak. Maka salah satu faktornya adalah termostat jam. Yang ketiga. Yang keempat, kenapa temperature boleh naik? Ini kalau sudah radiatornya begini, janganlah cerita tidak naik lagi. Kameramen fokus sini. Ini namanya radiator. Ini namanya radiator, nampak? Kalau radiator itu kotor dalam, nampak? Kotor sebab mungkin tidak letak coolant. Kalau dia letak coolant, walaupun dia kata donut di coolant sebab dia tidak pakai original, dia takut ni terkikis ni. Letak aja coolant tapi jangan banyak, sikit pun jadilah. Daripada berkarat sebab coolant fungsinya ni adalah menetralkan klorin yang ada dalam air tu supaya dia tidak mengkarat. Kalau kita nampak ni berkarat sudah, nampak? Karat tu banyak kan. Ni nampak? Ini yang keluar karat. Jadi kalau tersumbat ini layer-layer semua dalam ni. Ini layer ni bagi sejuk. Layer-layer kecil ni, kayak kameramen. Ini layer ni, layer-layer semua ni. Nampak macam pembaris ni, itulah yang air tu dipecah-pecahkan molekul supaya sejuk. Itu faktor yang keberapa itu? Radiator sumbat. Pun boleh menyebabkan temperature boleh naik. Sebab faktor-faktor enjin boleh overheat ni untuk semua kategori kereta ya. Untuk semua kategori kereta. Tidak kira keretamu itu Lamborghini kah? Lumba haram kah? Pokoknya kalau tidak terkacau ni barang, dia akan naik temperature. Keretamu kancil kah?
Wajarkah janji dia pakai fan motor? Lebih kurang sama. Jadi pastikan semua ini faktor-faktornya terjaga. Yang kelima, relay fan motor. Relay dia duduk mana? Dalam box dia. Kalau relay dia rosak, mungkin ada juga orang tanya apa itu relay ya. Saya cari dulu relay. Zul, tolong relay Zul. Tolong cari bagi relay. Oke, kalau relay ini dia bersambung dengan fan motor. Motor ini dia ada. Nih nampak nih kameramen. Ini motor. Motor ini dia nak hidup perlukan relay. Kalau relay rosak macam mana? Ini relay namanya. Ini relay fan motor. Dia duduk dalam box. Kalau dia rosak, boleh tak dia menghidup ni kipas? Tak hidup juga. Jadi cek dulu relay fan motor dan juga fuse. Nih relay dia. Kita tidak bahas banyak sebab banyak lagi benda yang kita mau cakap. Kelima. Yang keenam, water pump. Oke, faktor juga water pump. Apa fungsi water pump? Dia rolling dan sedut. Water pump, isap dan tendang. Kalau dia sudah tidak tendang, macam mana? Macam mana dia mau rolling itu air dalam enjin? Ini namanya water pump. Ini saya punya orang ini betul-betul dia ikut prosedur. Sampai dia punya nut pun dia pasang balik. Biasalah dilatih sebab orang baru kan, kena latih dia. Kalau orang yang sudah expert tidak payah semua nih. Ini kita buka dulu lah supaya senang. Oke. Alright. Kita tengok sini. Kalau water pump nih nampak nih. Kadang-kadang water pump ini blade-nya patah. Temperature naik nampak nih. Ini sekarang okey lah. Tapi taklah okey sangat kan. Namanya di dalam ini pandai patah ini blade. Kadang-kadang ini reput. Ini tidak reput, ini lagi reput. Di sini berpusing, ini blade tidak terikut. Boleh jadi juga temperature naik. Sebab ini barang dia duduk sini. Kameramen. Dia nampak nih. Nampak nih lubang dia ini, dia duduk sini. Dia isap, dia ikut putaran enjin, lepas tu dia rolling ke kawasan blok enjin. Nampak nih, ini kawasan air. Silakan kameramen sini. Ini isap, tendang ke lubang ini, lubang air nih, lubang air semua nih. Ini yang panjang-panjang lubang air, ini lubang air. Boleh nampak kameramen? Lubang air. Yang ini lubang, ini skru lah. Ini lubang minyak. Ini lubang minyak. Ini minyak. Ini minyak masuk, ini minyak turun. 1, 2, 3. Air, ini lubang piston, ini compression lah. Jadi kalau salah satu faktor dia naik adalah water pump. Kalau water pump tidak boleh rolling, macam mana juga dia mau kasih sejuk enjin kan? Jadi overheat lah dia. Oke, itu yang ke-6. Yang ke-7, pipe dia, hose dia leaking. Coba kita pergi sana tengok hose-nya. Walaupun kau punya water pump bagus, kalau leaking dia punya pipe, kita tengok dulu apa yang terjadi. Macam mana keadaan hose dia. Kalau udah radiatornya begini, confirm lah dia punya hose. Mana hose-nya semua nih? Kita tengok di belakang kali. Kita tengok. Coba pause dulu kita nih untuk kurangkan duration. Oke, hose dia yang ini. Yang faktor ke-7. Faktor ke-7, pipe dan hose. Ini dia punya pipe kadang-kadang pecah juga nih. Dia punya pipe sini pecah. Sini pun ada pipe dia takut pecah. Ini hose dia. Kita tengok kedudukan hose-nya. Dia warna apa? Tuh berkarat. Apa? Mana-mana boleh tengok karat. Ya, ini karat-karat ni lah yang menyumbatkan radiator lagi. Sebab nak bagi coolant kan. Kalau hose ni pecah pun boleh menyebabkan temperature naik. Okey. Yang seterusnya, yang wiring. Okey, wiring ni sangat penting tau. Kita tengok di sini. Wiring untuk fan motor. Kalau wiring ni putus pun masalah juga. Tengok. Ini wiring di sini tidak boleh. Di dalamnya ada banyak wiring. Jadi kalau ada wiring itu masalah, dia akan menyebabkan fan motor tak berfungsi. Ini nampak wiring ini tak boleh putus. Ini keadaan wiring. Oke, seterusnya kita mau laju-laju. Oke, seterusnya kita tengok ECU. Oke, ECU nih kita tahu ECU. Siapa yang selalu ikut channel saya? ECU nih, engine control unit. Fan motor tuh ikut ECU. Oke, sekarang di sini saya lukis di sini. Ini bateri, siapa selalu lah follow bateri. Oke. Oke, saya ambil masa sedikit. Oke, ini positif, ini negatif. Ini grounding. Oke. Sini ECU. ECU dia dapat info daripada ECT. Mana ECT? Nih. ECT dia dapat info, dia bawa sini. Masuk, lepas itu dia antar pergi. Mana? Relay fan. Relay fan motor, betul? Betul? Kalau ECU tak hantar signal negatif, boleh tak fan motor jalan? Tak boleh. Ini output. Saya laju-laju ini sebab tiada kaitan sebenarnya. Ada kaitan sedikit saja.
Cuma saya tidak lukis, tidak orang salah paham. ECU pun boleh naik temperature. Yes. Kalau dia tidak hantar signal output negatif, ini 30, ini 87, ini 85, ini 86. Positif, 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 negatif. Negatif ini dari ECU. Dari ECU. Ini 87 ke fan motor. Ini positif. Ini grounding. Oke. Ini 87, 30 daripada pun 30 terus bagi bateri. Oke. 85 ini dari kunci. Ini kunci lah. Kalau siapa selalu ikut channel saya, ini kunci. Kunci ke on, kunci dia ada. Oke, sekarang soalannya 87. Dari ECU kah tidak? Dari ECU, betul? Apa? ECU. Bagi neck di sini untuk seterusnya dia hidupkan fan. Kalau ECU rosak, rosak ECU. Ini rosak ECU. Boleh tak kipas tak jalan? Sorry. Ini. Kalau ECU rosak, boleh tak kipas ini jalan? Tak boleh jalan. Bila tak jalan, boleh tak dia menyejukkan sistem enjin? Tak boleh. Jadi jawabannya ialah ECU pun boleh jadi tak? Boleh jadi. Dia tidak jalankan itu, fan motor tidak jalan. Jadi sekarang ini, tapi jarang berlaku. ECU menjalankan temperature naik, boleh jadi, tapi jarang terjadi. Jadi yang seterusnya adalah, saya lupa bagi tahu, kalau siapa tengok channel saya selalu, pernah terjadi adalah masalah apa? Radiator cap. Radiator cap. Saya tambung ada 10 cap. Mana radiator cap tuh yang ini? Radiator cap. Ini dia. Ini hati-hati ya, setiap 25.000 kena ganti. Kalau ini dia punya puting-puting ini tercabut, hilang nih spring. Ini dia duduk sini, kameramen. Pak. Tertutup. Gini kan? Dia ada 0.9, maknanya tekanan bah dia 0.9, dia akan springnya akan naik. Makin rendah nomornya makin senanglah spring nih. Tapi kalau radiator cap ini sama ada dia bocor di sini, getah sudah haus, ataupun yang puting-puting ini hilang, dia sentiasa air radiator akan masuk sini, kameramen. Tuh nampak lubang tuh? Dia akan masuk air ke storage tank. Storage tank yang ini. Ini nampak, dia duduk sini. Nampak? Sekiranya dia storage tank sejuk kah panas kah, dia tetap sentiasa akan keluar. Nih nampak? Nampak radiator? Ini nampak lubang nih? Kameramen nampak lubang? Jika tidak ada ini puting nih, tidak ada puting ini halang, nanti radiator ini akan pusing masuk sini. Nih, nampak? Jadi radiator cap ini perlu diganti setiap 25.000. Hati-hati. Ini juga boleh menjadi punca kepada radiator pula engine naik temperature. Oke, itu yang pertama lah punca-punca dia. Jadi sekarang ini ada 10 punca ya. Oke, sekarang ini kalau kita tengok status engine ini sekarang punca dia, kenapa dia jadi berminyak hitam? Kenapa paham? Ini gasket. Dia duduk ini macam. Dia duduk ini macam. Oke. Sekarang ini lubang minyak yang ini. Ini minyak. Lubang air, ini air. Air, ini minyak. Ini minyak turun. Lubang ini 1, 2, 3. Ini minyak turun. Nampak? Tembus tuh. Kameramen tengok. Tembus kah? Tembus. Tuh. Cahaya di bawah tuh tengok. Tembus tak? Tengok kameramen sini. Ini boleh nampak kan tembusan cahaya kan? Nah. Nampak tuh cahaya tuh. Tuh tembus di bawah. Dia turun pergi kerangkis balik. Ini pun sama aja tembus. Jadi ada 2 lubang. 1, 2, 3. Betul? Itu tembus dia. Betul? Jadi ada 3 minyak turun. Betul? Ada 3 kan? Jadi soalannya macam mana minyak itu boleh bercampur dengan air? Sebab dia overheat, dia tidak dapat tindih ini gasket, menyebabkan lubang air dengan lubang minyak bercampur. Mana lubang air? Lubang air itu yang ini. Ini minyak turun, ini air. Ini air, ini air, ini lubang minyak. Ini lubang minyak. Ini lubang minyak masuk. Lubang minyak masuk. Itulah sebab kenapa dia bercampur, sebab bila bengkok ini head itu duduk begini. Dia duduk begini. Gitu. Oke, dia duduk ini macam. Oke, duduk beginilah. Dia duduk begini. Jadi dipisahkan oleh apa namanya ini? Dia duduk begini. Jadi bila ini bengkok, sebab akibat overheat, dia tidak dapat tindih sini gasket. Bila tidak dapat tindih sini gasket, minyak hitam yang di sini itu akan masuk ke lubang air. Sama juga minyak hitam ini akan masuk lubang air sini. Ini lubang minyak, ini naik. Yang ini return, minyak hitam return.
Oke, ini return. Ini turun balik minyak dia. 1, 2, 3. Ini minyak masuk naik pergi atas head. Pergi sini. Minyak tuh yang ini. Nah, cuma masalahnya kereta ini, aduh, kasihan juga. Jadi terjawab persoalannya, kenapa bila overheat minyak akan bercampur? Sebab bila dia bengkok, dia tidak dapat tindih sini gasket. Nampak? Nampak ni? Saya lukis, nampak? Ini gasket head, termostat, oil pressure. Jadi ini head, tidak dapat tindih di gasket, lubang-lubang airnya akan masuk. Lubang-lubang airnya akan masuk sini. Bila dia tidak dapat, dia akan masuk. Tapi puncanya dia bengkok tu sebab itulah. Mungkin radiator, mungkin juga termostat, mungkin orang ini tidak jaga radiator lah. Saya nampak berkarat begini, dia tidak jaga radiator lah. Oke, jadi ini kita nampak setakat ini oke. Kenapa kita bongkar habis? Sebab kita takut nanti kalau kita buka CP-CP plasing saja boleh mengikatkan sampingan yang lain. Itu yang pertama, faktor-faktornya. Yang kedua, sudah saya jawab kenapa berlaku percampuran tadi. Yang kedua kita tengok statusnya. Ini kita tengok ring pistonnya haus juga ya. Ada yang jam nih, saya tengok. Ini ring minyak pun jam nih. Nampak nih, kameramen boleh nampak gak jam nih? Nih jam. Tuh. Ini jam dia punya nih, tidak boleh sudah nih. Nah, jam. Yang kedua bila berlaku percampuran minyak kita takut dia makan itu. Ini yang piston nomor berapa saya pun tidak pasti nih, nampak kotoran dia. Pun semua jam nih. Nah, nampak? Dia dah sudah jam. Tuh. Bila dia jam dia menghasilkan knocking ataupun asap putih. Oke? Ini nampak kesan karat lagi nih ada. Di bawah nih langsung tidak bergerak sudah. Nampak nih. Di atas piston compression oke. Tapi piston minyak nih, ring piston minyak nih. Minyak punya ring ini tidak makan sudah. Tuh keras. Kita tolak pun tiada sudah dia punya, dia rata sudah. Tidak dapat dia menahan minyak sudah. Jadi asap putih akan keluar. Jadi kita akan general lah. Seterusnya kita tengok statusnya yang lain. Kem ada makan ke tidak? Ini ada makan sedikit apa nih? Teman-teman, tengok. Ada makan. Ini pun ada makan. Ini pun ada makan. Ini pun ada makan sedikit lah. Tapi ini boleh kita kasih apa? Kasih halus-halus lah. Oke? Yang ini crankshaft kita akan polish. Ada makan sedikit lah. Teman-teman rapat sedikit sini. Ini dia ada makan sedikit tapi masih boleh. Kategori boleh. So crankshaft kita pakai balik. Camshaft pun kita balik, kita polish. Ini saja kita ganti. Dan kalau kita tengok dia punya blok, sorry ya. Ini dia punya valve dulu. Kita tengok valve dia. Kita tengok kalau dia makan tajam kita akan gantilah. Kalau tidak kita akan bersihkan pakai balik. Tapi kalau tidak kita ganti saja. Oke, sebab nanti kerja 2 kali. Oke, yang lain-lain saya rasa oke. Cuma piston ring jam dan blok dia tengok dalam lainnya dia makan ke tidak? Blok apa nah? Dia punya blok. Caranya kita coba tarik begini. Macam bloknya kasih flash dulu. Masih flash dia tengok sini. Tiada juga calar mungkin. Kita akan pastikan nanti. Tiada sangkut di kuku kita tarik begini. Tiada sangkut kah? Kalau ada sangkut mananya tidak boleh. Tapi nampak macam oke lagi lah. Cuma dia ring piston saja. Jadi kita tidak payah ribo lah. Tidak payah mungkin. Kita tengok piston nomor 1. Kameramen tengok sini di lubang nih. Tuh lubang tengok. Walaupun dia berkarat sebab air. Oke. Yang lain ni macam masih boleh dipakai, tidak ada juga sangkut kukunya barangkali. Kuku ni tiada. Kalau dia ada calar, dia akan kita tarik gini dia sangkut. Tapi setakat ini macam tidak lah. So penggambaran kena cepat sebab duration takut terlalu panjang. Jadi inilah gasket dia, kita akan ganti semua. Cerita ini macam pernah juga overhaul. Tidak tahulah, tapi mungkin dia overhaul. Ini radiator dia tidak servis kah, tidak letak coolant kah, itu masalah dia. Kena overhaul lagi 1 kali. Oke, head dia ni kita akan bawa pergi engineering, kita cek 1 kali ada crack kah, ada apa, mana tahu. Ini kita akan cek lah. Kita nampak mata kasar macam rata. Manalah kita tahu kita bukan engineering. Karena bawa engineering kita akan cek balik punca-puncanya kenapa dia jadi overheat. Mungkin salah satu radiator, termostat ataupun 10 benda ni lah kita tidak nampak adalah 2 benda ni, radiator dan juga termostat yang saya jangka ni. 3 dan ini yang saya rasa masalah ni kereta. Termostat dan juga radiator. Ini yang saya nampak lah. Tidak tahu lepas pasang nanti kita akan cek. Yang pasti kita akan bawa ke engineering. Jadi itu saja makluman untuk penggambaran part 1 untuk kereta Biba 850. Dan untuk perkongsian ekstra, ilmu ekstra, kereta ini sebenarnya kita tidak tahu lah ada jual ke tidak, tapi dia masalah sudah one way oil valve control ya. Dia bukan oil valve control one way valve, orang panggil one way valve oil lah. Yang bagus punya bila kita isi begini, dia sepatutnya tinggal, ini dia turun. Dia boleh naik, tidak boleh turun, dia macam bubu ikan. Saya pernah pergi bubu ikan di sungai.
Dia boleh ikan masuk, tidak boleh turun, tidak boleh keluar. Ini ini patutnya dia naik boleh, turun tak boleh. Ini turun pun laju. So apa efeknya di kereta? Bila kita start pagi-pagi dia bising itu enjin. Sebab enjin minyak dia tidak dapat tahan. Jadi semua minyak dalam, minyak sini turun, satu turun sini. Ini originalnya turun daripada lubang sini. Lubang-lubang ini dia turun. Nih nampak? Satu, dia lubang ini keluar. Dia keluar, lubang dia labung 1, 2, 3. Masuk minyak satu lubang saja, ini saja dikontrol oleh oil pressure sensor nih. Tapi macam oil valve nih leaking, nampak? Tembus. Ini tidak tahu lah ada jual ke tidak, kami tanya tadi tiada jual lagi nih. Jadi memberi efek sampingan lain lah, minyak dia tidak dapat tahan. Jadi sempat ini bunyi bising dulu. Tanda-tandanya masalah di kereta ialah bila pagi-pagi kau start tuh bising. Lama baru dia senyap sebab minyak baru naik. Sebab kalau minyak ini bagus, dia tahan tuh minyak, dia tidak akan bising lah. Dia akan dapat tahan kan? Sekarang dia dapat tahan tuh. Kameramen tengok. Nah, dia dapat tahan tuh minyak. Jadi minyak hitam tuh yang sepatutnya dia tahan turun semula ke bawah. Dan dia harap lagi water pump nanti, oil pump nanti akan pusing dia. Oil pump tuh yang ini. Nah nih. Ini oil pump dia nih, nampak? Bila crankshaft jalan, oil pump pun jalan nih, nampak? Nih, nampak nih. Nih. Dia pusing itu, dipusing oleh crankshaft, dia hisap, dia akan keluar. Dia sedut dari sini, dia akan keluar pergi oil pump tadilah. Tapi masalahnya dia dapat tahan. Bila dia dapat tahan, turun balik minyak, dia mau berapa milisecond proses dia mulai sempat bergeser nih barang, sempat bising ini SIM. Itu sebab bila kereta ini masalah ini, parking lagi 1 bulan, lagi-lagi itu makan tuh dia punya cam dengan SIM dalam tuh bising. Sebab minyak turun laju. Oke, jadi itu saja perkongsian pada hari ini insyaallah. Mohon maaf sekiranya agak kelang kabut sebab belum makan tengah hari ini. Jadi saya mohon maaf, itu adalah kelemahan saya. Jadi sekiranya video ini bagus, mohon subscribe, like ataupun share. Bukan kita pandai ya, kita kongsi saja supaya tidak terjadi begini dengan kita. Jadi alert lah dengan 10 sebab radiator minyak faktor engine boleh overheat, ada 10 sebab lah. Jadi pastikan 10 sebab ini kita alert lah di kereta kita ya. Kalau rasa ada coolant, letak coolant untuk mengelakkan berlaku karat. Oke, itu saja berapa menit? 27 menit. Jadi minta maaf sekali lagi sekiranya video ini panjang. Mohon maaf, bukan kita nak, tapi kita cuba menyampaikan secepat yang boleh. Jadi mohon maaf kalau ada orang komen dia bilang macam kena kejar. Sebenarnya kita mengejar duration itu jangan terlalu panjang. Jadi kita kelang kabut sikit lah. Sebab yalah benda-benda engine nih, ya kita nak ilmu free kan, tapi kita nak cepat lagi, agak sukar lah saya nak kejar tuh. Terutama jadi mohon maaf pada yang komen-komen tu lah. Bukan kita nak bekerja-kerja sebab nak mengurangkan duration tu. Jadi itu saja perkongsian. Sekiranya video ini bagus, mohon subscribe, like ataupun share maupun komen. Kalau ada perlu diperbaiki ni channel ataupun ada kekurangan dalam ilmu ni boleh di komen di ruangan komen. Tapi komen tu ya biar membina. Sebab kalau condemn saya blok terus. Saya buang itu komen. Jadi minta maaf, ilmu ini kita share bukan kita pandai. Oke, itu saja, sekian. Assalamualaikum, salam Jumat.